Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tua hi kei le ka naonu in actor Pauline kom hi jan hi chun akisukha in, akisukha kit hi kiti le, kisukha iti teng le gari accident jong aum in, ahilou le kisukha na jat chom chom a kisukha ahi in na. Ahinla ama hi ipi ti kisukha ham ti hi, kei teni jong phone a ka kihon le, Samaritan Hospital a drip kikhai a na, aban teng le dressing chi ahi in, akisukha na ajeh chat hi roughly through phone call a chun kana he in na, ava details chat vang ka hepon ipi hile, amun ka lhun lhon teng le ka hung kihoulim teng u le, ipi ti kisukha ham, ipi jeh a kisukha ham ti hi abonchakei in het diu hin tin, ipi hile Pauline kom toh ka hung kihoulim nau ana veu hite. Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi ka seinom khat aum in, front camera toh back camera hin, chea hi actor Pauline kom hi damlou ahi in, adamlou ka ga vet lhon ahi in kei le ka nao Rebecca ahi in, ama jong hi Kuki Women Organization for Human Rights a spokesperson ahi in. Tuni nikho hi gollhang Pauline in thu imacha seilou ding, asei ding chu kei teni kahi lhon in na. Ama hi ipi jeh a ka ga vet lhon ham ti ahile, jan hi nilhah chu ken jong kana hepon, ama hi toset khat ana toh in na. Toset kiti chu mihem in, something like gari accident ham alou theilou a toset toh chu, mihem in ima lampi chu kisei thei pon ahivanga, hiche mihem a kona engset jeh ham, thangset jeh ham na, ipi jeh ham khat a toset atoh ahi in, chuchu ipi ham tile Pauline hi ihesoh kei uvin, actor khat jong ahi in eiho lah a dinga aban teng le, ama hi ken athu kajah hi kidang kasa ahi jeh chu, Pauline hi gel le chun u, ama hi man in aphat sei e, ahilou le film album abol khom man uvin nati mai thei u chu chu ahipon na. Ka kivoppi lah dinga hi ama hi khankho jong anei in, mi khoto them jong ahi in, mi mah ding jong seilou, mi toh jong kina nom lou, ahilou le thuse jong seilou. Khat le khat akiboi a jong le thupha choi a, hita chu khat le khat kitona ding chamna sem mihem ahi in. Tu chunga athilto hi ka gel a le ken jong nopmo kasa mama jing in na. Ahilou a le kasei khel lou ahile, ama hi jat neo ahi, ahilou a le tribe neo ahi ti mana inuisat u ham na. Hiche vang chu nalungthim uva nagel uva le kei toh ikitham diu ahi. Imlou beh a kasei ahi. Koimacha sopi neilou, penkhompi neilou, u le nao neilou, koimacha umpon, thingko hom, songko hom a peng koimacha i umpouvin na. Chujeh vangin Pauline jong lungneo da intin, ipi ham tile ama hi ihesoh kei uvin, aman gal lai tol lai hijeh a hi, restaurant neocha abol a, bazar kaina hihen lang, midang dang tobang khat le chun, henge, bazar a mecho ahilou le thil dang dang ho chu a jong mi asol thei ahi in, hinla, light. Light chomcha khat ahung min in, ngaidam. Chujeh a chu, hiche thilsoh dinmun hi kasei chet masangin apatna pen ahipon na. Vel tamtah bill pelou a, ahilou ahile, guhthim a, washroom che a, jam mang pai ahilou a le, amun a boina sem, ajat jat tamtah hi, restaurant ama a kon kiu kiu hipon, restaurant mun dang dang a kon a jong ana kija kamchang chu ahi in na. Chutobang hi bol dinga deium lou tah khantouna lah dinga machat mona pen khat chu ahi in. Restaurant iche tenga le hin, menu um soh kei ahi in, menu a chu, example, fried rice chu plate a ijat kipe em, ahilou a le, pork ribs ijat kipe em na. Chudungjui a chu bill kivet toh sat a kineh a aban teng le kipe ji ahin. Neh man pelou a jam, ahilou a le kisel mang, mi toh kinah kiti hi, jachat um tah ahi, jachatna lah dinga, gucha sanga jong jachat um ahi. Jum jong ihet lou ham na. Khantou machal ding thu isei sei jing uva, eihon khantou machalna ding ipohdoh lou uva le hoilai chu Pathen in khantou machalna chu imasang uva ahung selhah ding ahipoi na. Hiche thilsoh hi mun vel tamtah asoh jou a, Jani nilhah chu ana soh hin, amin vang particular a kasei lou ding hin na. Jachat um tah ahin, inei lou le, iche da diu ahi jenge, ineh da diu ahi jenge. Koima chan namphu a ahilou a le by force a, ka restaurant a hung teitei in atina jong aum poi o. Hiche chun, tukal hitabang thilsoh hi avel in sosah tapou tin, asoh kit a le kei vang, henge nom it vet ding imacha hi jongle, navang u pha nalai he Pauline mi pha na nakisoh kha u hi. Kei tabang nakisoh kha le chun u koi kaneo thu umlou, ka ipi thu umlou, mei-am soh kha nabah diu hin na. Ami ho jong hi ivet na le, anei lel mana pelou jong aumin, ahilou a le, bol mong mong kate, tia mi phin mong mong, mi nuisat mong mong jong aumin na. Ahilou a le, neina sasa a, mi phin a, ipi ti ham ti umin, janlhah kamcheng ngailou tah ho bang chu, hiche restaurant neo khat nabol le, ipi a nakingaito ham tin na. Ami chu particular a kasei lou ding ahin, washroom ahol a, waiter hon washroom aseipeh phat a, washroom a kona hi, gari kitol a jam kigo hon ahin na. Chuche chu staff ho toh kihou, akihou le ajam phat uva chu, security a dingin phone koi uvin e tile, chuche phat a chu thil neocha cha scanner neipeh uvin tin, scanner apeh u jongle, Balance zero. Balance zero ahin. Zero chu ipi ti bana kap thei ding ham scanner a na, hithei lou ahin. Chuche kona chu boina themthem hung soh ahin, Pauline mitmona imacha jong aumpon. Mihem kiti hi, sap ten, give respect and get respect ati hin na. Mi ija bol a le min jong ei jong eija bol e ti hi ikhat ding ahin tin. Restaurant hon mana Pauline akimitsahna, akiletsahna jong imacha aumpon. Restaurant kiti chu public servant bou kahiuvin na. Mipi soh kahiuvin, hiche neipeh uvin tile, naho dei bang tah chu, nadu bang tah chu, pe jing dinga ready kahiuvin. Keihon kiletsahna imacha jong kanei pouvin. Public restaurant a hung ho jouse, staff ho hihen lang, Pauline hihen lang, koi hijongle, kabon cheh uva hi, nangho soh kiti le la melsen tin, nangho kin le, ipi ti kisei ham, nadu bang tah uva, na-oi van ding uva, ready sa um kahiuve na. Hichu neihetpeh uvin lang kiletsahna jeh a thilsoh ahipon, kinuisatna jeh a thilsoh ho hi, avel in jong sohsah pou tin. Hiche tabang ho hi public keu keu a soh ahipon na. Jachat um tah, nam lamkai ho jong najao kit nalai u hi o. Amin tah kasei lou ding ahi. Chutabang jong hi jachat um tah ahi. Restaurant bol khat chu eihon ikhantousah tah sang uva eiho jong isuhnem uva le, hoiya ba chu khantouna hung um ding ham na. Ivet a le lungset aumin, Pauline jong kei tabanga achanga um ahin tuhin, a drip kikhaina jong namu soh kei diu hin, in jong le themkhat kan nai kap diu ding hin na. Lamkaipi ipi lunggel nanei mo hitabang thilsoh ho hi? Kei jong tunia thu isei uva iga kihoulim u chu phamo kasa lheh jengin ajeh chu, hitabanga entrepreneur, new startup ho tamtah hi, eiho eimite lah a business bol ahahna chi hi ahin. Khantou machalna dinga min ajo khamkham a, iti sei ding ham, anei khamkham a, kithopina ijat chom chom a pat a bol a business ho ahin bol u hi, amahon jong khantouna dinga abol u ahin, ajo khamkham a. Hiche chu eiho iga che uva, customer khat hina, client khat hina a chu service chu iga kilah u ahin. Ilungdei bang tah uva, tuitah a amahon serve eibol uva ahile, eihon jong a price kijih tabanga chu ipeh diu ahin. Ahinla, hiche case soh hi avel vel ahitan, kei jong kalung ahang mama jengin, ajeh chu hiche hi umdan, chondan, khandan dihlou tah ahi. Kol ho restaurant khat a, ahilou le gampam a nache phat le vang hiti hin um pouvin nate, ahivanga ei le ei kah a hi, hiche vang hi kei gel dan in vang kinoisena khat a hi kalah ahin. Jukhamsa restaurant a hunga adudu adeidei asei u jong chu service chu min hoitah a peh jou nunga, sum pelou a jam gu ahilou le anei ho toh kina a, nang ipi a kigel nahim, ipi jeh a kiletsah nahim, hiche themthem nabol mana nakiletsah tia mi kihou kit nalai, asum jong kipe kit lou, adudu aneh chai a. Hiche chu umdan chondan hi eiho hi, ipi ham, ikhantou lou dan u hi, hiche hin i umchan uvin atahlang ahin. Koi tabang khat chu officer insung kahi e tia, ahilou le connection hoitah kanei e tia, kibol theisah tah restaurant ho a, kibol theisah tah nahung pao le, naneh man kipeh masat in lang aban le nakam keh tang. Nanghon hibanga chu, kei hiche chu kahi, hiche chu kahi, nati uva, naneh man kisan kipeh jou lou a. Hiche chung chona restaurant a tong chapang ho noise tah a nahou. suhsol tousol natho uva, service napeh chai uva, anei ho kisan jong khut nalha ngam u hi, hiche hi, ipi ham Pauline hi, ama hi, ju le sa a kingolsah ho mi jong hilou, kitup tah hinkho mang ahin, ama ipi ham, aman jong deal abol phat jongle kineosah tah, ama kal a kineosah mi jong kahe kha naipon, ahinla, ipi ham, ama kisan jong achunga khut alha uva, hitia ama jong hospital lhung liuva kibol vang hi, kei jong, ipi ham action tuma bana vang chu ahile, a family ho kikah a chu kihoutohna um ahitan, ahivangin kei vang, hiche tobang hi khatvei hi bol tan kibol chah hen lang, we have to set a good example na. Tua abana jong hi hung um be kit nalai ding, chuvang hi, ipi ham o association, organization level a, hoitah a case hi lah ding. Ajeh chu tuni hi ken in general a kasei nom ahi. Lamka sunga eimi restaurant tamtah nei ho hi kahet soh kei hi, kakihetpi soh kei. Hiche problem hi ato soh kei u ahin. Hijeh a chu Pauline ho didi chu ahung kipat nau jong sot nailou ahin. Khulanga abol laiya jong asuboi ding kichu tho jing. Hilaiya abol kit le asuboi ding kichu. Soulmate Restaurant kiti tahtah. Adang dang Cowboy Cafe mun tina. Iti dana eiho le eiho hibanga hi ikhanset thei u ham na chi hi avelin kithah gel kit utin, umdan chondan ithip lou uva le hin ichung uva, thilpha jong lhung lou ding ahi, abana hi, phatetah a restaurant owner ho jong hin association nanei uva le, hiche ho tobang case ahung um phat le iti handle bol ding ham ti hi phatetah in rules hi khotah in nei uvin lang, jukham ho chu ju nakham jeh a kilutsah ding hilouvin, ju akham jongle thipbeh in kikham uvin tin, aneh nom nom ne uvin tin, abill akipeh uva thipchan a chiu le apha hi jenge na. Chuchu ahile koiman imacha sei ponte ahinla, neh man kipe lou a, aneite jong, jong hoa kihou kit na, chi jou jou a, kivo kit, khut kilha kit ti vang chu action lah lou le vang kei vang chu kalungdam lou. Aban le hiche chunga hi restaurant nei ho jousen dan khat vang hi phatetah a nakihou lhah ding u hi pha ding ham tia kagel ahin, aban jong, aban vang hi ahile nangin nalunggel hin sei kit in lang kei vang chu kalunghang mong mong ahitai. Hiti tobang lom lom a ikhanset u hi jachat chat jong i um uve. Kei jong kalunghang mama in, hijongle, tuchung hi, apatna le achaina hisah utin, ana che masa a ibol khel ho jouse jong kumthah hi toh kilhon in kingaidam utin, khantou machalna hi, kol le vai in ihung polut pi diu ahipon, eima i umna toh, i surrounding, environment ahilouleh, mihem ichenkhompi hoa kona hi khantou machalna bou um ahin, Delhi hihenlang, Mumbai hihenlang, Goa hijongle, kei jong party kachen, club kachen na, koimacha kinah jong umpoi. Eiho hi themkhat ikhat poupou a le mi toh kinah ding, mi gaphin eng ding, koi chu voh thei ham, ahat hol ding na. Ikhantou louna lai tah u, chulai tah chu hin, hei, nin ol kol ta din. Background nei jeh a kihisah. Background nei jeh a kihisah loi. Na background chun iti chan nan vah ding ham na. Background kanei e tia ana kibol thei sa kei hong tai togo bet buna hin komang jong mi tamtah um ahin. Na background chu Pathen alunglhai lou ahile, jan khat kah amang thei, imacha hilou ding ahin na. Mihem kiti hi eima chihna jong kisun behseh ding hilou, ithepna, imelhoina jong kisunpi thei imacha umpon. Adam lai, ahoi lai, ahat lai cheng jong dammo beiset an lhun teng le tehse sanga hoimo a thi jong tamtah i um uvin na. Chu hi kisei hih jongle ihet soh kei uvin, mihem cheh a peng ihiuvin, koimacha chapang i um tapouvin. Tuni Pauline thusoh kajah chu kin nong nopmo kasa mama jengin, peh ding dang jong kanei pon, hiche kanaonu tah hin, keite ni hin kagavet hon ahin, khutguh keuva kagavet hon ahin, hijeh chun hiche tobang thilsoh hi, Pauline restaurant keu keu hipon, restaurant mun dang dang in jong kanaonu nasei tobangin, Churachandpur sunga khantouna min neokhat ahin pohdoh le chuchu itosot joh diu ahin. Tosot sangin eiho hin kinahpi ding, ibat mathah ding. Ipi bola eiho kikah hi entrepreneur ahilou a le, even pan dukan neocha jong set up hithei lou ham tile, kol le vai koma bat ila pouve o. Eiho chu ikingam sum jiu ti ding ham, bat ibol bol uvin. Example lai pan dukan bouseh ti ti ding e. Mi khat in 1000 abat, khat in 1500 bat, khat in 700 bat. Hita chu ibat bat le dukan chu ineh lih doh uva, itha doh jiu ahitai o. Chea chu, eiho le eiho business kiti jong hi, eiho le eiho kikah a, i sum le pai ivei pung diu. Tekah bang khat na Pauline comment anei ahile, aman jong kisei hi le gal lai tulai in jong, ichan geiya, hahsa genthei ana kithopi em na, achan cheh in imacha kisei hih jongle, kama sei louvin ihesoh kei uvin na. Chea chu, inei tah hi ahi jongle isopi khat le ni in anei a, a inchen thei ahile, khat a kona chu khat, neo khat na, mi vet vanga chu kihing thei lou ahi e. Mo um a isopi i unau le min ive ve kum nante ti jong chu ahi thei deh poi. Ole mi lah chu atatai kiti ding ham. Ihahsat nikhon khe thina ding dinmun ham. Ole hospital ijot ni ham khat le isopi i unau chun ana nei ahile. Ana nei jou a sum le pai ana nei ahile. Ama jong chun vet lou a eikoi lou hin na. Hijeh chun ihol thei chan hol utin, tukal hitabang thilsoh hi avelin sohsah tapou te ti kasei nom in. Kasei nom khat jong chu restaurant owner ho hi pachat umtah ahiuvin, amaho hi atamjo hi kineosah ngan ngan ahiuvin na, Lamka a restaurant nei ho hi akiletsah khatcha jong kamu poi na. Hina, ihung uva, idei chabep ma houset, hou kita houset na ipi uva, chi jou jou a sum jong kibah kit nalai na. Hichu umchan hoilou. Ajeh chu tu chunga restaurant owner ho in, khat gal sunga jong hi amaho in, amaho tun ding jouse chu donation a apeh u ahin na. Hilai a kahet jouse, kahet lou te aumpoi. Hitabanga amahon thilpha gam le nam a dinga abol ho hi eihon jong, indirectly a i support u hi, eihon i gache uva, neh thei ho i neh uva, i pi kham kham a chu i neh uva, asum i pe u hi, amahon aton diu ho jo, atonna diu ho jouse chu frontline hita ta ahilou le, gal sunga manchahna thei thei a chu amaho hin, donate abol kit u hin, chijeh a chu eihon, adih chan a hi i pachat diu, amaho business ahung khantou le i gamsung u jong hung khangtou ding, hitia chu sum hi circular a, mi chom koma che sanga, ei le ei sunga business, sum hi kivei dan hi, hiche eiho i le khantou diu ahin, chijeh chun mipite ho restaurant a i che diu ahi ta jongle, neokhat preparation nei u hitin, chujongle, mi hi a professional line dungjuia, mi hi koima kinoise ta kihou ti ho hi bol lou ding, hiche chun, i khantou lou nau avetsah ding hin. Chusanga chu mi nung i dalphah theina ding uva chu umchan chonchan i pohdoh diu, aban le business jong i ki support to diu, promote i kibol to diu ahin na. Hiche chu ken jong mi jouse koma request kabol nom ahi e. Kipa umin, kisei sei na kisei chim thei lou ding hijeh chun, tuchung thilsoh hi, apatna le achaina hi saute ti hi, dam lou lou yo. I deisah pen u hintin, tuhin, amai jong kaha kap nom pon, Pauline ana ngailu uva, ana puna behseh hi vo o, akhut hi chi hi o. Chi hin. Akhut chi hin na. Hichan geiya hi na suhpompi uva. Hichan geiya hi na bolna lai u hin na. Chi drip khaina hin. Tunia Samaritan a kikhai hin. Tua hi damlou hin. Keiho hi in bahar a um ngan kahi jeh uvin. Kakingailut lheh vang uvin khat le khat jong hi kakiboipi jou pouvin ajeh chu, in neocha cha cheng ngan kahiuvin. Kei kom langa hung um dinga katep jongle ama jong, staff ho adalha thei kit pon na. Hijeh chun, Pauline ana ngailu ho jouse vang ana kap hih beh uvo o. Na Pauline u vang apom tai o. Pom deh tai a. Fever jong ana ol jep tua na. Tua hi themkhat jong a fever jong ol dom ahin. Kei teni kache doh don le guhthim a ana kap kit mai thei. Hijeh chun, hitobang thilsoh hi naheng uva katao tho ahi o. Apatna le achaina hi saute. Asoh kit a la vang koimacha themmo kichan lou diu ahi. Nangin background nanei le ken jong kanei in. Khat in jong anei e ti hi i khehsah soh kei diu, deisah hin na. I background vanga kison lou ding. Na background chu, na background ipi ham na. Dialogue kha kana jep kha hin na ken jong masanga chu. Pha kanom lai chu. Mi khat hin na background ipi ham atin na. Sa chu, aban chu kisei da tante ka background chu chi ti kaso dan ahin na. Background a hi mi jong kihou lou ding hin. Mi profession a jong kihou lou ding hi. Ajeh chu, rickshaw tol khat chu, rickshaw tol te a nuisat tah i hou ahile, koi ham alunghang lou ding na. Ajeh chu, ama chu akivahna ahi in na. Restaurant bol khat jong chu min a ul lung a, ahilou le jingkah nilhah matah kithou a, eiho sang didi ahi, jingkah le, restaurant a ding, atui vah nam, bread vah nam, ipi vah nam, sa vah nam, ipi vah nam, avat jouse hi Pauline hin, ama didi hi, kei hi ama tabang in melhoi leng me chong kache ji lou ding ahin na. Mi ho jong kichoh thu ji nalai ahi in lungset um tah ahi in. Hitia eiho sang joh in promote bol utin, ama kiu kiu katapon restaurant lang hihen lang, any kinds of entrepreneur hihen lang, tui sem hihen lang, ahilou a le acha vah hihen lang, butler kiti tante, butcher kiti ding ham, sachan ho hihen lang, sajuh ho hihen lang, dukan bol hon ipi hijongle itohna lampi a hin, eiho le eiho kisupport jing ute ti hi kasei nom ahi in, nabonchauvin, tuchung thilsoh hi achaina hisah taute, kadam thim hi a. Ya, ina su da. Damsel lou. Kache hon e. Bye bye. Aboi ama hospital nache kit le kijamat kit taute. Good night. Aboi ho na nei ya, keiho jong ni ne. Pauline Villa kache hon chu, tuhin, kahung doh hon tan, che koi gari ham. Ka driver pa hoi langa che ma kichi ka. Chu khu Pauline Kom Restaurant kiti hin na. Family Land ahin, amun anom in. Chua hi Silmat. Chu khu Silmat College ahin na. Kei le ka naonu jong Pauline Kom Restaurant kache hon in, ama ka ngah hon le, ama Samaritan a drip akichai nailou jeh chun ka phone hana le, ka kichai bai ding tai, in jong ani ngah lhon tan ati jeh chun, akhut ho jong dressing akibol in, aban teng le, hiti chun, drip jong kichai kigo hi phat na chu, kei teni jong hin, ama restaurant a hin, chomkhat ka ngah hon in, ka naonu toh fried rice ka ne hon in, ahile, fried rice ka neh masang chat hon hin, ama hi ahung lhung in, in kol in restaurant a ka um hon e, fried rice ka neh hon de kati le, na neh chai teng hon le, room a hung lut hon in ati in na. I vet a le, anop mo mama jing in, video a jong na mu soh kei u hitan na. Chutabang umchan khanset, ahilou le, umchan phalou hi, i neo a pat na Christian ihiuvin. I nu i pa teuvin jong umchan khanchan ding, insung maicham a hil lou koimacha i um pouvin na. I neo a pat Christian in, family a hung kondoh soh kei hiuvin. Koi nu koi pa ham, achate, mi toh na kidal ding, chema na sat ding, thisan na soh ding ti koimacha umlou hin na. I nu i pa in, henge, ka nu ka pa sei jouse ka jui kim soh kei, ka cham kim e kati na hipon hijongle na. Atamjo chu i nu i pan, i inkho kha dungjuia mihem kiti hi environment toh hung kikhen tha ahin, ka nu ka pa sei ka ngailouna jong um nante, hijongle, mature i hung hia, i hung pilhin a kona hi society a ipi ti lhat ding ham, mi jal a ipi ti thu sei ding ham, ti ho umchan khanchan hi kijil ahin, hinge kei jong chu, society a dingin umchan khanchan chu ka them deh poi. Hijongle ka nu ka pan eihilna khamkham a, umchan khanchan hi environment toh adapt hung hitha kahi in na. Mi toh kinah ding jong ka nom pon, mi setna ka bol ding jong ka nom pon, phatlouna jat chom cheh chu mihem in kinei soh kei jongle, i phatlouna chu, society a kipudoh lou ahi in na. Hijeh chun, tuchung Pauline chungchang a thilsoh hi mun dang a jong ana soh jingsa ahi jeh in, tukal avel in bol tapou tin, i family background in jong kisong pou tin, eima bol thei jeh le officer ihi man in jong kisong pou tin na. Natoh nem tong jong um ding, dukan bol jong um ding, meihol joh jong um ding, asa joh jong, vohsa joh jong um ding, ahilou ahile lampam a kol chu he jong um ding, business le tahtah bol jong um ding hin. Mi jouse officer ihi thei pouvin na. Mihem atohna dungjui cheh a hi ijabol a le min jong ei jong eijabol ahi ti hi, i hesoh kei utin. Mask ka kibul popo la ka mai se dan in na gel uvin na. Ka mai vang hi tua vang hi imacha ka nu lou hi in. Ka lou thah vang ahung lhung tan. Themkhat ahung. Aphadom e kati la khohse cheh cheh jeh a phadom e ti da tang kate. Hijeh chun ka YouTube ana ve ho jouse nabonchauvin mangpha taute, kei jong bu ka neh cha cha le ka imut ding tai.